Uyabonakala ikhona ingxaki. Ileke yobusela ingena khona. Le amasela i-department yakwa Home Affairs ibonile ba ngoku as a result basithema ngijongwe iSIU has already produced or identified or arrested abantu abathatha i-technology ba produce i-documents so abantu bangene. Okay. And okwesibini sikwi-politics apha kufunekanga sicimele. We may never know why bekuthiwe i-borders mazibe lent kule meko sikuyo. Kanti mhlambe bekusi-strategy esithile. Kodwa sesibhaqile sokuqala uyakhumbula kwakhona ikhampani okuthiwa iJambu runwas i-Women's League ye-ANC. Okay. Apho bathatha abantu apha bangenileyo kuthiwa babasakulindela. Okay mama. Then lo Jambu wathathwa ila khampani kuthiwa nguBosasa. Uyamazi kuBosasa bawenze ntoni damage ayenzileyo Gavin Watson kwi-state besithi bathatha abantu ababangenileyo abangene apha ngomthethweni babakhupha bekutheni ze bangene bekuthenze kuthi ucingo maluwe and okwesibini aba bakhupha i-documents kwa Home Affairs bathunywe ngubani kwabona and injongo yintoni because ukuve apha xa kuthiwa kuyovotwa kude kuthiwe nangalamhla wovota kuthiwe uHome Affairs uvulile. Okay. Babantu bofumana i-document bascreenwa ngubani abo bantu. So this is like a clandestine operation besenza. Iyafuna ukujongwa kakuhle, ufuna ukujongwa because usenokwenzeka ba eza documents bazikhuphayo zibancedile abanye uba bavote kuba kusithiwa hey vota politics sakunceda and so on. Okay. So ifuna ukujongwa lento ngolhlobo isuggestile kwi-government ngokanje that make sijongene into ba kwi-district nganye magisterial district makubekho i-committee ye-security cluster lapho izawuthi i-cherishwe ngu-magistrate of the district independently kube khona ke ngoko-Home Affairs nezinye departments plus ne-civil society abantu becawe and so on. Yeah. Kuthiwe kwi-district nganye ngobani abantu abalapha bangene kanjani banawo amaphepha and lo maphepha ngaba-genuine na. So that's the only way esayiklina ngayo South Africa. Ayinayo enye indlela endiyibona ngayo.